الرحيم. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. Dihormati kapado guru-guru kito salaku alim dan ulama, imam khatib, bilal dan maulana, sarato labai pagawai. Dihormati Bapak Kepala Korong, dihormati para angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurik sabana tunggang, di anjuang tinggi, di aba gadang, pemuka adat, pemuka syarak, pusako urang sumando, dan seluruh ibu-ibu sekalian selaku induak-induak bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari, nan iduik tampek banaza, nan mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo kito yang tibo malam kini ambo hormati, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan syukur kapado Allah, yang mano berkat nikmat Allah kito lah bisa tiap datang ka surau. Lah sampai kito ka siko kini, itu karano nikmat Allah. Kan iyo nak? Suatu saat awak rajin sumbayang, sumbayang itu ditagah. Rajin bazikir, bazikir ndak buliah lai. Rajin ka surau, ka surau dilarang. Bilo masonyo mati? Kan iyo nak? Kalau lah mati awak sumbayang jo lai, bazikir jo lai, datang jo ka surau lai. Sabalun diparantikan awak dek Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipakailah nikmat ko samaso iduik ko. Iko nikmat nan paliang gadang, lai bisa kito pagunokan di jalan Allah. Kemudian, salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baliau adolah seorang nabi yang telah mati-matian berjuang untuk umat. Baliau nabi ndak panah maminta upah, indak ado mengharapkan pamberi. Nan pantiang di inyo baa, umat banyak masuak sarugo. Awak rancana iyo ka masuak sarugo sadonyo ka? Ndak ado baniaik sorang jo ka masuak narako ka? Singgah di narako sabanta? Jadi taruih jo ka sarugo tu nyo? Walaupun tingga nan sumbayang. Nan jaleh sarugo dulu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sabalun kaji ditaruihkan, ambo minta maaf dulu ibu bapak yang hadir pado malam kini. Dek banyak ragu kok tibo, dek lamo lupo kok datang, manusia basipaik kilaf. Tasingguang ka naiak, tarisiah ka turun, lidah likiak indak batulang, gigi indak bapaga. Ambo maminta maaf ka kito nan basamo dahulu. Baa dek awak? Lai diagiah ambo maaf? Baa mangko ambo maminta maaf bana, walaupun kito duduak saamparan tagak sapamatang di dalam surau, tapi nan kadar iman kito babeda. Ndak samo doh. Ado urang ko imannyo mangaji sabana mangaji, ibaraikkan ikan sehat, tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo nyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo dado pareso sia nan diri awak. Satitiak jadikan ka lauik, sakapa jadikan ka gunuang, picak buliah dilayangkan, bulek buliah digolokkan. Tu namonyo ikan sehat. Ado lo urang ko mangaji bantuak ikan kanai bius. Nan muluik lai tangango, tapi makan dak talok. Kecek awak ko aia matonyo mentitiak mamikian iduik ka mati. Kironyo aia liua lah bapetai-petai turun. Ko lah ka dibius. Ado lo urang ko mangaji bantuak ikan mati. Nan angguaknyo lai kuaik. Pi dak kaji awak nan nyo angguak lah. Dek lalok atau dek bakuak mako maangguak. Ko jo akuak kaji ditarimo, apo nan ka dapek dek awak ibu bapak. Kasudahannyo, baralek urang di Pinaga rami dek anak urang Simpang Tigo, mandanga kaji pantang tingga nan parangai takah tu juo. Ko lah mati kanai lah. Nan awak nan mano ko ibu bapak? Kanai bius jo lah. Nan mano? Ikan sehat, iyo toh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, alah satiok tahun di mano sajo tibo di bulan Rajab, kito mamparingati Isra Mi'raj. Yang Isra Mi'raj tu ndak duo kali kajadiannyo doh. Hanyo sakalinyo, ibu bapak. Yang kajinyo itu ka itu jo nyo. Tapi hikmah nan kito ambiak, "Man sami'a mi'raji wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah," kecek Nabi. Siapo yang mandangakan kisah Mi'raj aku, wajib aku bari syafaat nanti di hari kiamat. Syafaat ko apo? Pertolongan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iko nan dikatokan syafaat. Pertolongan dari Rasulullah. Ko nan kito arokan. Sabab di hari kiamat nanti kito ndak ado badunsanak doh. Kito ndak ado bisa mamintak tolong kapado siapa pun, salamaikkan untuang surang-surang, di siko kito butuh syafaat daripado Nabi. Di siko butuhnyo. Jadi Nabi sabalun Isra Mi'raj, nan dibarasiahkan hati dahulu. Nabi dijamin masuak sarugo, lai namuah mambarasiahkan hati. Apo lagi kito? Baa mangko hati nan dibarasiahkan, sedangkan tubuah nan lain banyak? Baa mangko hati? Karano rajo di tubuah kito ko adolah hati. Cubo caliak banyak kato hati. Sakik hati, ibo hati, sampik hati, busuak hati, kanai hati, gadang hati, ko pai anak sikolah hati, hati, pai adiak marantau hati, hati. Kan hati nan tasabuik. Padahal banyak nan lain. Asalah pai anak sikolah, kaki kaki, atau iduang iduang, tapi nan acok tasabuik hati. Karano kambali kapado hati ko. Kalau hati manusia ko elok, menerbitkan di dalam seluruh anggoto tubuahnyo elok. Tapi kalau hatinyo ndak elok, mencerminkan di seluruh anggoto tubuahnyo indak elok. Caliak dalam kitab Mukhtar Ahadits An-Nabawiyah, Rasulullah mengatakan, "Ala inna fil jasadi mudghah, iza salahat salahal jasadu kulluh, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wa hiyal qalbu." Ketahuilah, di dalam tubuh manusia itu terdapat segumpal daging. Apabila baik yang segumpal daging itu, akan baik sekalian tubuh. Tapi apabila buruk yang segumpal daging itu, akan buruk sakalian tubuah. Jadi, kembali kepada hati. Lah, jadi Nabi dirabahkan dakek Ka'bah, dibalah dado dek Jibril, bukan sajo tantang hati nan inyo balah, malahan dari lihia, cakuak mariah, sampai ka bawah pusek sangenek. Baa mangko dari lihia bana? Karano angkungan manusia ko lapang. Ma nan gadang lihia kabau daripado lihia urang? Gadang lihia kabau. Iyo tak? Walaupun gadang lihia kabau, nan luluih kan umpuiknyo. Kan iyo nak? Iyo batua gantiang lihia manusia, tapi jo basi-basi angker, masuak aspal, semen, batu, kirikil, atu mako dari siko na ambiak. Ko isyarat kapado kito ko. Diambiak alaqatus sauda yang isinyo hawa nafsu, dunia, setan, dibasuah tigo mangkuak jo talago Zamzam. Basuah nan partamo, barasiah tubuah nan kasa. Basuah nan kaduo, barasiah tubuah nan aluih. Basuah nan katigo, barasiah roh pulang kapado Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak bauduak iyo tigo kali lo basuah muko. Sampai maripat batin awak ka sinan. Lah sudah dibarasiahkan, diganti dengan iman, Islam, tauhid, makrifat, panyantung, sabar, hikmah, dan yakin. Ditutuik baliak dengan la ilaha illallah. Aba sakiro-kiro ibu bapak, lah barasiah ati Nabi? Lah barasiah ati Nabi? Lah. Layu jo alah. Lah barasiah ati Nabi? Lah. Lai ka kagek saketek. Lah barasiah ati awak? Lah. Lah barasiah ati Nabi? Lah. Lah barasiah ati awak? Halo. Di nan tibo kini ko nak kumuah-kumuah ati je tu. Iyo dulu tadanga dek ambo tadi di balakang alah kecek. Nan alah barasiah tu lai buliah ambo batanyo. Bisuak awak lalu di labuah nampak padi urang dilendonyo dek kabau. A dialau kabau ko apo indak? Baa mangko dialau? Supayo nyo jan nyo makan padi urang. Pi mandeh anak awak nan punyo padi ko. Dialau jo kabau ko. Kama alau e, kalua ka dalam? Iyo, kalua alau e. Mulai dialau jo, pi makan jo taruih je. Abih padi tu je. Lah. 27 Rajab mi'rajnyo Nabi, naiak ka langik aras kurisi, datang parintah dari Ilahi, mambao burak ka bumi ini. Kendaraan Nabi burak, ndak batuka-tuka sajak dulu doh sampai kini. Kajinyo. Nan burak tu binatang dalam sarugo, kakinyo ampek. Di muko duo, di balakang duo. Duo kaki burak di balakang, duo nan ka dilupoan dalam iduik ko. Ma nan ka dilupoan? Nan partamo, utang urang ka dakek awak, nan kaduo, jaso awak ka dakek urang. Tolong dilupoan. Jadi, bisuak jan mintak-mintak jo utang tu lai. Lupo jo lah. Inyo banyak ko, samakin banyak, samakin dilupoan. Baa tu, awak rancana masuak sarugo, masuak narako? Iyo sarugo? Yo. Ah, jan mintak jo utang tu bisuak. Kok inyo ndak mambayia, baa? Nanti di ari kiamat, ibadah inyo agiahan ka dakek awak. Lah abih ibadah, utang alun lansai lai, doso awak pikua dek inyo. Jadi, dek banyak urang utang urang ndak babayia, masuak sarugo jo awak kasudahnyo. Rancana ka ma tadi? Ah, jan mintak-mintak bisuak. Kemudian, duo kaki burak di muko. Duo nan ka dikana dalam iduik ko. Kalau tadi nan ka dilupoan, kalau kini nan ka dikana. Ma nan ka dikana? Nan partamo, utang awak ka dakek urang. Nan kaduo, jaso urang ka dakek awak. Bisuak, bayia utang tu. Tolong dikana. Jadi, duo di muko, duo di balakang. Lah tajapuik burak dibao ka bumi. Tibo di bumi dek gadang ati burak ko tadi, balari ka ilia, balari ka mudiak, kanai ariak dek malaikat Jibril. Hai Burak, engkau tidak beradab. Lai tahu angkau nan duduak basanda di Ka'bah tun, itu nan Nabi Muhammad tun. Burak binatang sakali maajanyo lansuang taaja. Iko bantuak e bantuak urang. Ayo, gapok jalan, mana buliah ni. Ah. Lah, dari situlah mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Itu dalil Isra. Kalau dalil Mi'raj di dalam surah An-Najmi, "Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa." Ah, itu. Jadi, Nabi naiak ka ateh burak, sakali ambuih dek burak tibo di tanah pakubuan di Madinah. Padahal jarak antaro Makkah jo Madinah itu lebih kurang 450 kilo. Kalau dek urang sakali ambuihnyo sumbayang sunat mutlak Nabi di situ, mako kubuanyo kini di Madinah, di Raudhah, sinan bana bagantinyo. Saambuih tibo di tanah pakubuan. Ai siek, antaro iduik jo mati ko salangkah nyo. Kini kan iduik ko nan tibo kini ko sado e. Salangkah lai sudah iduik ko apo namo e? Iyo mati. Iyo ka mati kito, Ibu? Iyo. Patuiklah sajak tadi ambo caliak bantuak-bantuak urang ka mati. Kiro iyo. Ba bantuak e, Buya. Ayo bantuak kito ko bantuak urang ka mati tu. Lah nampak tando-tandonyo. Alah. Manyo. Dicaliak kulik lah banyak anak kanduang, diresek uban lah banyak manabuang, gigi lah banyak anak guguang, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, dibawo duduak lah suko maunjuak-unjuak, lah mangok-mangok pintu kubua. Lah banyak nan maunjuak-unjuak? Ulam piang-piang. Mano nan maunjuak taruih ko lah. Iyo panek di paga. Ambo ndak mananggahan maunjuak doh. Ambo manyabuik tando-tando ka mati tu masuak itu ciek. Ah, itu tu nyo tu. Kadang-kadang elok jo malam ko nyo. Bisuak pagi lah tibo jo urang maimbauan. Uni nan basanda di suduik tu lah dulu, kecek. Jan dicaliak lo, kecek, ko iyo ko, ko. Ko contoh ko nyo ko. Lah, tangkah tu bana dakek mati ko jo awak. Lah, lah mati awak, baju rayo patang ko lai babawo masuak kubua. Sipatu tinggi tumik nan babali wakatu alek si anu patang, lai babawo masuak kubua. Reben baru nan batabuik di Piaman patang ko, babawo lo masuak kubua. Yo tingga sadonyo. Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Kok sampai kito lah mati, harato nan banyak ka dibagi urang. Iyo toh? Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Kok sampai ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Iyo toh? Kadang-kadang alun tarakik mati lai. Ka mati baru, lah diasuah dek kawan maambiak. Sudah diambiak dek kawan, kiro iduik baliak. Yo, malai pakai yo kaduo lai mangai duit, eh. Tu ibu-ibu, kini kito lo lai, Pak. Namo ka sinan juo ado lo, kamari juo lo. Ku awak lo kolek kuah. Kadang-kadang, Pak, alun tarakik awak mati lai. Sakik kito baru lah mulai maranggang isi alam ko jo awak. Dapek lo sakik bajalan babembiang, apolagi ka kamar mandi. Anak kecek urang mah ka dakek awak, Pak. Kok di lua jo Ajo lalok baa? Baa mangko basuruah ambo lalok kalua? Kok datang kamanakan sanak famili, kok sagan mancaliak Ajo ka dalam biliak. Kan lai batua kecek urang mah tu lah, Pak? Kan iyo? Walaupun iyo, Pak, tapi awak lah tausia kalua. Lai batua. Lah lalok kito samalam. Lah, bisuak anak kecek urang mah, "Oi Jo, anak banyak, tamunyo tantu banyak pulo. Payah nak Jo bantuak kaia, kok di dapua jo Ajo lalok baa?" Jadi, kecek awak, dek dakek ka baradi, kok ka diopor juo sakali lai le, Pak. Ka balakang rumah kito lalok le, Pak. Sabab rumah nan paliang kunian dapua ko. Kan iyo ndak? Kini awak sadari diri. Awak nan mambuek rumah, awak nan indak bisa tibo di rumah. Maranggang urang banyak, maranggang andai tolan, maranggang ipa bisan. Sia nan indak maranggang jo awak, Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo ndak ado ranggangnyo jo awak doh, Pak. Sadang sanang kito dengan Allah, sadang sakik kito dengan Allah. Ko kawan nan ka dicari samaso iduik ko. Samo baibaraik lapiak pandan tu ah. Lapiak pandan jolong dibali, talatak di ruang tamu, tampek tuanku duduak mambaco doa. Kini lapiak lah mulai lusuah, talatak ka suduik. Lah mulai tambuak, talatak ka dapua, paaleh bawang kunik sipadeh lingkueh. Lah mulai lusuah bana, bacampakan lapiak ka balakang rumah. Dulu katuju bana lapiak ko dek urang, Pak. Kini badan lah lusuah, maranggang rumah gagah, maranggang urang banyak, awak lah tibo di balakang rumah. Sia nan indak maranggang jo lapiak pandan, yaitunyo pandan. Baru lapiak, nan pandan jo lapiak juo. Lusuah lapiak, nan pandan jo lapiak juo. Lah tacampak ka balakang rumah, nan pandan jo lapiak juo. Anak kecek pandan, walau ancua luluah angkau manjadi abu, hai lapiak, nan pandan dialah sakubua samo jo angkau. Ako kawan nan ka dicari. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jan bagai. Nah, ambo ka batanyo jam. Taruih. Baranti Nabi di tanah pakubuan. Di tanah pakubuan. Parantian nan kaduo, Nabi baranti dakek tapi sungai batang aia, Lautan Kalzum. Namo kampuangnyo Madayan, dakek kayu tampek Nabi Musa basanda, dakek tapi aia Sungai Kalzum. Kalau kayo ibu bapak kusuak mangaji ya, komik kalua lapeh ya. Yo toh? Ndak ka dalam doh. Kalau ndak diparatian, ah, taputuih. Suaro ambo lah mulai jo iko kalua, eh. Di ma parantian nan kaduo? Ah, taputuih kan? Ah, itu. Tadi baranti nan partamo di tanah pakubuan, barati baranti di tanah. Yo tak? Parantian nan kaduo dakek batang aia Lautan Kalzum, dakek Sajar Musa, barati baranti dakek aia. Parantian nan katigo dakek angin, di ateh Bukik Tursinina, tampek munajat Nabi Musa dengan Allah 40 ari 40 malam. Parantian nan kaampek dakek api, nagari nan angek, yaitunyo Baitul Lahem, tampek Nabi Isa dilahian. Paranti nan kalimo Baitul Maqdis, rumah nan suci, Masjidil Aqsa di Palestina. Mangko katibo kito di rumah nan suci, aruih dilangkau nan ampek ko dulu. Ma dilangkahan? Tanah, pakubuan tanah. Aia, dakek Sajar Musa. Angin, di Bukik Tursinina. Api, di Baitul Lahem. Ai ciek, kalau ndak ingin basobok di rumah nan suci, tingga nan ampek ko. Ma nan hakikat rumah nan suci, yang dikatokan sabana diri di awak, yang barnamo tubuah nan aluih, nan kumbali ka Nur Muhammad, tampek tajali sifat zat yang barnamo Allah. Aruih dipulang nan ampek ko dulu. Tanah bukannyo tanah, malainkan aia dahulunyo. Aia bukannyo aia, malainkan angin dahulunyo. Angin bukannyo angin, malainkan api kadulunyo. Kalau lah dagiang lah pulang kapado tulang, tulang lah pulang kapado urek, urek lah pulang kapado darah, lah lanyap tubuah nan kasa, lah saruang masuak ka dalam pisau, kumbali kapado tubuah nan aluih, mangko tibo di Baitul Maqdis. Limo parantian Nabi, sumbayang limo wakatu sahari samalam. Lah, mangko ka tibo ka Baitul Maqdis, lalui ampek dulu. Ma nan ampek? Nan ampek ko adalah ampek kajadian tubuah, api, angin, aia, tanah. Kana guno e, kalakuan dalam sumbayang pun ampek. Nan ampek ko diambiakan daripado ampek kajadian tubuah ko. Ma kalakuan sumbayang, tagak, rukuak, sujuik, duduak. Kan itu nah. Tagak, rukuak. Kalau iktidal tu tagak je namonyo tu. Sujud duo kali, duduak, berarti ampek. Tagak, rukuak, sujuik, duduak. Dari lima diambiakan daripado ampek kajadian tubuah. Tagak, kalakuan api. Rukuak, kalakuan angin. Sujud, kalakuan aia. Duduak, kalakuan tanah. Jadi, kalakuan dalam sumbayang diambiakkan daripado api, angin, aia, tanah, nan dilangkahan dek Nabi tadi. Ampek kalakuan ko mempunyai ampek hakikat. Ma ampek hakikat? Wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuak kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Sujud kalakuan tanah, hakikatnyo nur. Sujud kalakuan aia, hakikatnyo nur. Duduak kalakuan tanah, hakikatnyo syuhud. Jadi, hakikat dalam sumbayang, wujud, ilmu, nur, syuhud. Kalakuan tagak, rukuak, sujuik, duduak, dari api, angin, aia, tanah. Ah, banyak sagalo ampek nak. Kok di Allah ampek lo, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Dek Nabi ampek lo, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Sahabaik di awak laki-laki ampek lo, banamo sahabaik nan barampek, Kudus, Kidam, Kampas, Maraja. Kalau di ibu-ibu ampek lo, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok manangai badan ampek lo ramuanyo, Cikupai, Cikarau, Citawak, Cidingin. Ah, cari lo lah tu. Akan sagalo ampek. Antaro Baitul Lahim ka Baitul Maqdis, Nabi basobok 17 pamandangan. Isinyo apo? Sumbayang 17 rakaat sahari samalam. Luhua bara? Asa? Ampek tambah ampek. Untuak mambukak pintu sarugo lapan tingkek. Magarik? Tigo. Isya? Tigo tambah ampek, tujuah. Untuak manutuik pintu narako tujuah tingkek. Subuah? Duo. Ciek pangampunan doso siang, ciek lai pangampunan doso malam. Dari dima rakaat sumbayang ko diambiak? Daripado anggoto tubuah. Luhua bara tadi? Ampek. Duo tangan, duo tangan, duo bahu. Asa bara? Ampek. Duo mato, duo talingo. Magarik? Tigo. Duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Kan iyo tigo lah. Isya? Ampek. Duo batih, duo paho. Subuah? Duo. Ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh jo mangok, ndak muah ka bawah, ka bawah, barati. Atau ka bawah jo mangok, ndak muah ka ateh, ka ateh. Mangko ka salamaik, ado angok ka ateh, ado angok ka bawah. Akan iyo. Kiroan nan 17 tu duo nan eloknyo. 15 nan buruak. Ai sian, tando banyak umaik masuak narako daripado masuak sarugo. Kalau narako ado janji Allah panuah. Caliak dalam surah As-Sajdah. "La'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in." Sungguh Aku penuhi narako Jahanam, isinyo jin dan manusia. Panuah. Kalau sarugo ndak ado panuah lah. 15 bandiang duo. Jadi, ko banyak urang nan karengkang. Indak amuah diaja, rancak. Baa mangko rancak? Inyo samo inyo jo mamanuah narako tu dulu. Kiro lah panuah awak, ndak jo taimbau doh. Masuak sarugo lai. Anak payah ado awak. Lah. Ma nan rancak? Partamo, kubua nan harum. Itu nan kubua Siti Masitah, mati ampek baranak digoriang dek Fir'aun. Mempertahankan tauhid kapado Allah, baribu tahun kubuanyo harum. Jadi, ibu bapak, tauhid ko bana nan rusak di zaman kini. Ko paralu awak ati-ati. Ado lo urang mangaku manjadi nabi baru. Ahmad Musadik mangaku manjadi nabi, dapek wahyu di Bogor. Bo bayangan, di Bogor dapek wahyu lah jadi nabi lo, eh. Ado lo di Jawa agamo baru Jasun, Jawa Sunda. Diangkek manjadi nabi Tugimin. Tugimin banamo nabi. Balalu bunyi basalawek ka Tugimin. Ya Habibi, ya Tugimin. Tempang jo bunyi, eh. Apolagi bulan puaso ka masuak. Sumbayang tarawiah. Allahumma shalli ala Sayyidina Tugimin. Ndak salamaik sagani alah jo bunyi dah. Awak ati-ati. Tauhid kini ko ditanyoan bana. Ma urang sabana batuhan, ma nan baolok-olok jo Tuhan. Kadang-kadang dengan adonyo corona ko, amuah lo batuka Tuhan urang ka corona. Takuik lo dek corona lai daripado ka Tuhan. Ko nan paliang babayo, tauhid ko kanai. Ko awak diuji kini. Corona tu dibuek Allah, takuik di ujuang badi lari ka pangka badi. Iyo toh? Kalau banyak wabah dunia, tambah mandakek kito kapado Allah, bazikir kito banyak-banyak, insya Allah pai jo tu nyo tu. Ini corona ko lah abih, indak, nyo sadang mandandam ka manusia kini. Corona tu, weh dandam. Baa mangko dandam? Indak inyo ge bakarajo doh, inyo je batuduah. Dibangih, eh. Awak indak maliang doh, dituduah dek urang maliang. Berang apo indak? Jadi corona tu tuluak barasai ni kini. Mati malahian, batuduah juo, eh, corona. Mati sasak angok, batuduah juo, eh. Mati stroke, batuduah juo. Indak inyo ge bakarajo doh, batuduah juo. Jadi kini ko mandandam, eh. Ka dakek urang banyak ko, daripado tatuduah juo, bocah. Yo, awak jan sato-sato lo manuduah. Insya Allah aman. Yo tak? Yo. Kalau nak ingin tahu salah satu kelemahan corona ko, kelemahan eh, itu wah. Kanai foto. Corona ko takuik. Baa mangko takuik? Ambo panah caramah di Pemda. Sadang bacaramah tu sameter-sameter jarak duduak. Sudah caramah beko bafoto, bakumpua basamo-samo. Jadi corona ko takuik kanai foto. Kalau mau sampai kawan si oi tu. Ajo jo cameh lo lai. Kok tibo di siko, kan banyak HP Android wah. Ha, yo. Yo, baik. Sajaleh-jaleh tu sameter-sameter jarak sumbayang. Sameter pulo jarak duduak bacaramah. Tibo bafoto. Bakumpua sadoe. Malah dak ado nan bajarak ajo. Kamari jo, beko nak masuak beko. Jadi kiro e kalau lah bafoto ko ndak baa bageso-geso lah. Sudah bafoto, bajarak lo liak. Sameter, sameter. Jadi kalau tibo corona kamari, Pak, cari foto. Tu dicari. Jadi lah tahu kelemahan e. Lah, itu indak di sinan juo tu doh. Di pondok pesantren ambo datang limo oto dinas kesehatan. Jo kepala bagai. Abah suruah tu santri tu di surau, sameter-sameter pakai masker. Pas ka pulang, "Buya, iyo bafoto nyo, Buya, mandakek bidan-bidan tu ka ambo ka sadolah." Dinas-dinas tu mandakek sadoe. Alasannyo jauah lah beko ndak dapek kanai foto. Alah sudah takah tu bafoto, ambo tanyo kepala dinas ko, "Lah dapek dek ambo kelemahan corona ko kini, Pak Kadis?" "Ah, corona ni, Buya, kanai foto." Batun, Tadi lai bareso Pak Kadi jo ambo. Kan jauah-jauah awak sabantai, iyo, bamoto santa ko, Pak? Oh iyo, iyo, iyo. Jadi, kalau kelemahan jan cameh-cameh, lah basobok ubek ciek. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pi ado bagian Kampuang Dalam ni ka sinan lah, awak didoa ne corona ko panjang umua. Tibo urang magiah bantuan, Bu, Mak. Ko 600 ribu, Mak, bantuan corona. Alhamdulillah, panjang juo lah umua corona. Salamo ko ambo iduik ndak panah ditolong dek urang doh, corona lah mamparatian ambo. Sampai salam amak ka dakek corona tu di. Panjang juo umua ne, bisuak diagiah lo amak pitih baliak. Yo ndak basabuik ka dakek amak ko apo nan corona tu. Langsuang jo bagiah ko mak bantuan corona. Langsuang minta tarimo kasih jo amak lai. Lah, hadirin wal hadirat rahimakumullah, tolong paelok tauhid. Nan rancak ciek lai basobok dek Nabi, itulah biaso dibaco guru, urang manyabik padi. Alun Nabi nan ciek lai, nan iko lah minta sabik lo. Sia ko urang nan paliang kayo nanti di ari kiamat? Manga wee, nan rajin bainfak basadakah. Tapi nan diagiah tu nan elok-elok. Ko bajua ka Pasa Ampalu, pisang dak muah laku lah. Babao ka Padang Sago, laku saparo. Ah, babao lo ka Pariaman, dak muah laku lah, lambam-lambam pisang tu. Ah, sadakah jo lah ka ungku lai. Tutuah lah dek ungku pisang lambam-lambam. Lai bapahalo lai, tapi sangene. Lah, duo tu nan elok. Nan 15, itu ndak ado nan salamaik lah. Ado lah jaleh inyo nan kapayahan manokok kapalo, inyo marawuang kasakian, tangan ndak bisa ditagah, wee mangecek sakik, tapi mamintak tambah iyo juo. Nyo tokok aduah sakiknyo tambah keceknyo. Tangan ndak bisa ditagah-tagahan. Ko lancua. Sia ko Jibril? Umaik angkau. Manga wee manyasa. Baa manyasa takah tu bana, di ateh dunia kapalo e barek dibao sumbayang. Kini wee manyasa tu makonyo tokok. Iyo ka ditokok kapalo bisuak? Iyo. Indak. Kalau indak, elok sumbayang samaso kini, sabalun buyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyah, pinggang lah tagang, dibao rukuak raso ka takongkang, dibao sujuik namuah tunggang langgang. Kalau lah tuo jo mulai. Indak pandai sumbayang tu, Buya. Kalau ndak pandai Al-Fatihah jo baco, sumbayang jan ditinggaan, tapi wajib baraja. Pokok mah guru-guru awak banyak ai. Al-Fatihah ndak lo dapek tu, Buya. Bismillahirrahmanirrahim jo baco, baco, baco. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, bismillah tu ndak jo dapek tu, Buya. Ah, mintak jo lah mati lai. Karena iduik di ateh dunia ko rancak mati daripado mangaduah aja. Masa Islam bismillah ndak dapek? Iyo toh? Rancak mati, sabab nan baru lahia banyak lo. Daripado mamadek dunia aja. Kareh kaji ba. Ko kareh nak, kalau minta maaf mah tadi nya. Apo kalau sudah minta maaf nya nak? Etong awak kalau salasai. Ajo lai. Inyo ndak talok tagak sumbayang tu, Buya, duduak sumbayang ko sah. Duduak pinggua sakik lo, babariang. Babariang usuak sakik lo, Buya. Tidua jo manilantang, garik-garik jo tangan. Tangan e bana ni ndak amuah lo magarik lai, Buya. Ah, mato jo dikijok-kijok sakenek. Mato tu bana ni ndak amuah lo mangijok lai, Buya. Kito sumbayangan, barati paja ko lah mati ko. Jadi suruah jo sumbayang. Paja mati ka disuruah sumbayang. Rancak awak manyumbayangan. Jadi kesimpulannyo baa? Ndak ado carito maninggaan sumbayang. Macam-macam nan basobok dek Nabi. Iyo toh? Macam nan basobok, kini tibo jo kito lai di Baitul Maqdis. Kalau ndak kito pacapek, Ndak salasai kaji kito bako. Ibo di Baitul Maqdis, talatak aia tigo galeh. Ado aia susu, aia putiah, aia tuak. Nabi maminum aia susu, tapi sangenek nyo minum. A nan kecek Jibril, iyo santiang kau, ya Muhammad. Tapiliah di nan iyo kau. Kok angkau piliah aia putiah ko, karam umaik angkau kasadoanyo. Kok angkau minum aia tuak, mabuak umaik angkau. Untuang angkau maminum aia susu, tapi sangenek. Nan taminum tu lah nan ka baiman ka angkau. Nan indak taminum, lai mangaku Islam, tapi basalawaik jo ka angkau namuah lah. Sumbayang dak ajan. Islam latak di KTP. Ai kau mah. Kemudian sudah itu azan malaikat Jibril. Saparuah azan baru, Pak, datang arwah nabi-nabi nan maningga dahulu. Bara kasantiangan suaro Jibril nak. Urang mati tibo dek. Awak lah tagang urek mariah dek azan, manga urang mati. Urang iduik je ndak bakandak datang. Iko urang mati. Tu kalabiahannyo Jibril ko. Singkek carito, disuruah Adam manjadi imam, dak amuah doh. Doso ambo banyak. Kok ndak mambuek ulah ambo, kan di sarugo anak cucu tingga kini ko. Disuruah Nabi Nuh, dak lo amuah doh. Sadang Adam nan tuo lah talok ambo lo, cek. Disuruah Nabi Idris, tambah nan amuah, kok ndak gara-gara Nabi Muhammad ko lah di sarugo ambo tingga kini mah. Tapi dek gara-gara inyo, ambo tu ambo tacampak tibo di langik nan kaampek. Kasudahannyo baa, indak ado nan amuah, dipacik tangan Nabi dek malaikat Jibril, "Ya Muhammad, anta sayyidul anbiya wa imamur rusul." Hei Muhammad, engkau penghulu segala nabi, imam segala rasul, engkau menjadi imam di muko. Sumbayang sunat mutlak. Lah salasai solat, urang tu pai jo capek, tanpa bersalaman. "Eh Muhammad, lai tahu angkau sia tadi?" "Ndak." Tu nan nenek moyang manusia, seluruh nabi dan rasul menyaksikan keberangkatan engkau ke Hadratil Qudusiah. Nyo muliakan angkau, tu mako nyo turun kasadonyo. Kironyo baa lai, Nabi mulai mi'raj, mulai ka naiak maikuik batu sadang duduak ko. Lah lewat sameter, ditagahan batu ko dek malaikat Jibril. "Hai batu, angkau ndak buliah pai doh." Sampai kini tagantuang di Yerusalem tu. Labiah sameter. Nabi naiak ka ateh, janjang tampek bapijak ciek, tampek bagantuang ciek, duo janjang. Tampek bapijak dasarnyo perak, tampek bagantuang dasarnyo ameh. Nabi taruih ka ateh, nan burak tingga di bawah. Alun sampai ka langik, mancaliak Nabi ka bawah, kalam bantuak hitam sadonyo di bawah. Basarok bumi ko ndak ado nan taluang. Batanyo Nabi ka Jibril, "Iko a nan kalam nan itam panuah di bumi ko sado ko, Jibril?" "Atu nan setan Ubilih namo, ya Muhammad." "Batu banyak lah." "Ndeh, andaikan diagiah dek Allah setan Ubilih ko batubuah nan kasa, pinjaik ciek ndak tamuek di ateh bumi lai. Tu ka banyaknyo." Ko bayangkan lah. Dima awak ka mambuek rumah lai. Dima awak ka lalok. Dima awak ka sumbayang. Untuang diagiahnyo batubuah nan aluih. Kalau indak, jangankan awak, pinjaik je ndak tamuek lai. Tu ka banyaknyo. Tibo di langik nan partamo, kanai tanyo, "Man anta?" Sia angkau? "Jibril." "Ambo Jibril." "Man ma'ak?" Sia kawan angkau? "Ma'i Muhammad." Kawan ambo Muhammad. "Qad ursila ilaik?" Lah dipersilakan Muhammad? "Na'am, ursila ilaik." Alah. Dijawab di langik nan partamo, "Marhaban bi wa ahlan, hayyallah min akhin wa min khalifatin. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal muji'u ja'a." Selamat datang, selamat bahagia. Menghidupkan Allah akan Muhammad daripada persaudaraan, daripada kepemimpinan, sebaik-baik saudara, sebaik-baik pemimpin, sebaik-baik urang nan datang, kedatangan Nabi Muhammad nan paliang baiak. Tabukak pintu langik partamo, Nabi tibo di langik nan partamo. Tibo di langik nan partamo, nampak urang mancaliak ka kanan galak, mancaliak ka kiri manangih. Galak jo tangih ko kan balawanan, eh, kak. Tapi nan urang ko di sabuah deh. Caliak ka kanan, nyo baa galak. Caliak ka kiri, manangih. Sia ko Jibril? Ko nan pamimpin yang adil. Nenek moyang manusia Nabi Adam Safiullah. Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok atau puratian ka macucuak. Tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai, sarato iriang dengan gendiang. Balun bakilek alah bakalam, bulan lah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Manga ko galak manangih ko, ko Jibril? Mancaliak ka kanan, nampak anak cucu masuak sarugo, inyo galak. Mancaliak ka kiri, nampak anak cucu masuak narako, inyo manangih. Tapi ambo ndak manuduah urang siko masuak narako doh, ha. Iko maaja engong Nabi Adam, pamimpin yang adil. Di langik nan partamo juo basobok ayam gadang sagadang-gadangnyo. Ayam ko bakukuak, "Al-Malikul Quddus, Al-Malikul Quddus." Sabakukuak ayam gadang ko, mako jagolah ayam di bumi ko sadonyo bakukuak. Tu mangko ayam ndak panah lupo jago pagi bakukuak doh, Pak. Nan acok lupo jago pagi urang punyo ayam. Ah, tu yo acok. Tapi ayam ko ciek lo salah, eh. Panjago pagi sangaik namuah, sumbayang subuah ndak ajan. Ah, tu nan ayam ko. Alah. Tibo langik nan kaduo, basobok Nabi Isa anak Maryam, Nabi Yahya anak Zakaria. Naiak pulo di langik nan katigo, basuo jo Nabi Yusuf, nabi nan paliang gagah. Baa gagah Nabi Yusuf, sampai putuih tangan anak gadih Mesir, indak taraso sakie dek mancaliak Nabi Yusuf, tu ka gagah, eh. Awak lai gagah, tapi ingau jo lah. Lai langau inggok taraso. Iko putuih. "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aidiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Tatkala mereka melihat Yusuf, langsung mereka membesarkan Yusuf. Memotong mereka akan tangan mereka, mereka berkata, "Ini bukan manusia, kecuali malaikat yang mulia." Lah putuih tangan, taraso sakik e doh, dek mancaliak Nabi Yusuf. Tu ka gagah dek. Lah takah tu gagah Nabi Yusuf, nan sumbayang ndak panah tingga kapado Tuhan doh. Iko lah jaleh bantuak takah lapek kareh dicotok dek ayam jantan. Lah pandai lo maningga sumbayang. Ndak tahu diuntuang. Tibo langik nan kaampek, basobok jo Nabi Idris. Langik nan kalimo, basuo jo Nabi Harun. Salamnyo samo tu. Samo nyampai salam ka Nabi. Langik nan kaanam basobok jo Nabi Musa. Langik nan katujuah basuo dengan Nabi Ibrahim sadang basanda di Baitul Makmur. "Ondeh anak ambo Muhammad, lai tibo angkau nak?" "Iyo, Pak." "Sarugo nagari laweh, tanah subur. Suruahlah umaik angkau bacocok tanam di dalam." "Weh, di bumi, Pak, ko ma oleh-oleh Apak agiah ka inyo, ah?" Oleh-oleh Nabi Ibrahim. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sia nan mambaco itu sakali, mako tumbuah tanamannyo di dalam sarugo 10 rumpun. Nabi taruihlah. Langik nan tujuah inyo lalui, banyak batamu jo nabi-nabi. Di Sidratil Muntaha tampek baranti, bakato Jibrail kapado Nabi, "Ambo mairiangkan sainggo iko, angkau ka ateh saorang sajo, andak tamui Tuhan yang Eso, apo parintah tarimo sajo." Lah taruih Nabi ka hadirat Tuhan, limo Dek aco mintak manjadi ringan, limo wakatu manjadi baban. Bara jolong, Pak? 50. Tibo di langik nan kaanam, batanyo Nabi Musa, "Apo agiah Tuhan angkau, ya Muhammad?" "Banyak. Sumbayang 50 wakatu sahari samalam." "Asal ya Muhammad, mintak baliak, umaik angkau lamah-lamah, umaik angkau pamaleh. Sadang umaik ambo nan gadang-gadang lah talok dinyo doh." Nabi mamintak, satiok ka mamintak, nyo baco At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Dimintak kurang limo. Lah kurang limo, tibo di langik nan kaanam, alah nyo Musa. Baa lah kurang limo? Ondeh, mintak baliak Muhammad. Satiok dimintak nyo baco At-tahiyatul, lah kurang limo, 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 barati lah sambilan kali mintak, mangko tingga limo. Iyo tak? Iyo sambilan kali mamintak. Itu mangko tahiyatul dalam sumbayang sambilan sadonyo. Luhua bara tahiyatul, eh? Duo. Asa bara tahiyatulnyo? Duo. Magarib bara tahiyatul? Lah anam tu ah. Isya bara tahiyatul? Duo. Lah lapan tu ah. Subuah bara kali tahiyatul? Ah, kan iyo sambilan sado, eh? Ah, jadi mangaji Isra Mi'raj ko lah, mangko ka tahu awak baa sumbayang nan sabana, eh. Atau mangko sambilan. Alah tingga limo, disuruah jo baru dek Nabi Musa. Atau tu malu lo ambo lai, Musa. Satiok dimintak kurang limo, kini tingga limo lai. Atau tu abih bako lai. Tapi ado lo kawan nan indak tahu dek malu. Nyo sorang jo mamintak mancukuik ene 10 kali. Tu mah sampai kini ndak ado nyo karajo jo ciek alah jo lai. Indak tahu dek malu. Manyo urang, eh. Wakatu luhua karajo banyak, wakatu asa karajo sasak, wakatu mugarib bakalabuah tuncak, wakatu isya badan lah litak, wakatu subuah lalok sadang lamak. Iyo tu. Ah, tu urang, ya. Iyo, cek. Ah, tapi kecek Nabi ka Nabi Musa baa? Walaupun limo nah kecek Tuhan, ya Nabi Musa, nan pahalo tetap diagiah 50. Jadi, ciek wakatu pahalonyo 10. Ah, jawab Nabi Musa, "Berbahagialah umaik angkau, ya Muhammad. Kok lai buliah dek Tuhan ambo manjadi umaik angkau? Bialah ambo dipecat manjadi nabi. Ndak usah juo ambo nabi, kok lai buliah dek Allah ambo manjadi umaik angkau." Cubo bayangkan tu kalabiahan umaik Nabi Muhammad. Jadi, awak lah manjadi umaik Nabi, jan ndak kalua jo daripado itu. Berbahagialah kito. Sabab kito ko samaso Nabi iduik, inyo lah diimbau kito ko. Ya ikhwani, wahai saudaraku, wahai saudaraku. Manangih maimbau, wahai saudaraku. Mandakek para sahabat. Tambah mandakek, tambah manangih Nabi, wahai saudaraku. Nan kecek sahabat, manga manangih jo lai, ya Rasulullah? Mako ma kami lah tibo. Ambo nan ambo tangian, nan ambo rinduan, hai sahabat, adalah saudara aku. Jadi, nan kami ko ndak saudara angkau doh, ya Rasulullah? Ndak. Indak, nan kalian ini adalah sahabatku. Terus saudaramu itu siapa? Saudaraku adalah man lam yarani wa amana bi. Orang yang tidak pernah melihat wajahku, tapi dia beriman kepadaku. Ndak nampak dek inyo ambo doh, tapi baiman ka dakek ambo. Awak lai nampak dek awak Nabi? Lai basuo Nabi? Lai baiman ka Nabi? Ah, barati awak ko lah yang dirindukan dek Nabi. Bahagialah kito menjadi umat Nabi. Sehingga Nabi mengatakan, "Tuba liman yarani wa amana bi, wa tuba, tsumma tuba, tsumma tuba liman lam yarani wa amana bi." Beruntung orang yang telah melihat wajahku, kemudian dia beriman kepadaku. Tapi lebih beruntung lagi, kemudian beruntung lagi, kemudian beruntung man lam yarani wa amana bi, orang yang tidak pernah melihat wajahku, tapi dia beriman kepadaku. Sahabat Nabi sakali baruntuang disabuik dek Nabi. Awak umat tigo kali baruntuang disabuik dek Nabi. Lah salasai, Lah sudah dapek parintah sumbayang, Nabi Muhammad kumbali pulang. Tibo di Makkah ari lah siang, cahayo matoari tarang binarang. Lah dibao dek Nabi duo, ciek untuak umaik, ciek untuak Nabi. Mano untuak Nabi, derajat Habibullah, wisudanyo di Hadratil Qudusiah, Allah tu bana nan malantik. Nan untuak umaik mah, sumbayang limo wakatu sahari samalam. Isra alah, Mi'raj alah, kesimpulannyo apo? Karajoan sumbayang. Salasai kaji awak. Hanyo bisa lo dipacapek, bisa dipalamo. Kan iyo nak? Ah, kalau dari buan-buan dilangkah-langkahan, insya Allah capek lo kito salasai. Ah, jadi ikolah kaji ambo dulu, ibu bapak. Ari lah 11.30, awak ka bajago lo bisuak. Kayo ka bajago lo bisuak nak? Ka lalok jo rancana bisuak? Indak. Lah, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakkan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah dek ambo nan batanam. Nan elok baolah pulang, nan buruak tolong dicampakan. Namuah tacampak nan buruak kalian lubang, masuakan nan buruak tu ka dalam lubang. Oh, indak juo mau ilang doh ku, ajo awak-awak ge masuakan ka dalam lubang tu. Insya Allah, atu ilang kasadonyo tu, ibu bapak. Ikolah kaji ambo dulu. Terima kasih semua perhatian. Mohon maaf atas semua kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.